Si, na prome lugar, bon bini na Hulanda, bon bini na full team di 24 ora. Si, manera Mark a bisa, nos faltando un par di ora mas. Tur cos ta canando echt nechi. Artistanan a caba di yega awor ey. Un beki nos a sali bay Schiphol bay busca nan. E ploeg di 24 ora ta ey, Jeyon a yega. Dus en principio tur cos ta ready. Mas y lo ta cla. E stage awe nan ta bezig ta opbouwe, como se pone tur nos cosnan di techniek. Pa despues e pyro team drenta pa pone tur e cosnan di confetti cu tur esey. Dus sea, nos ta cla. No ya, nos a haya hopi bon reaccion mes. Ke men hopi hende ke men hopi bon line up. Solamente jammer di e situacion di Tony. Nos ta comprende, su salud ta keda na primer lugar. Pero los di esey hopi hopi bon reaccion mes. Hendenan ta hopi excited. Y ya, mi ta kere ta un koe ku bo ta bo ta wara p'e no. Komo Rubiano akinan na Hulanda, bo tin un bia pa aña ku bo ta bin topa otro. Dus ya, tur hende ta looking forward. Korekto. Anto esei ta hopi pregunta ku nos a haya, volar mane, vooral mane for di hendenan ku famia, hendenan ku mucha, dikon no tin Arubadag. Los di esei, mi ta organisa e Arubadag tambe huntu ku ku Bjorn i Corrie. Solamente nos man aña aki ta ta mará debí ku no ta tin gobièrnu. Ke men esei mes ta algu ku ta duidelijk pa e públiko di Hulanda. Si no tin gobièrnu, no tin Arubadag. Ke men e ta asina e ta, duidelijk. Ke men ya esei a pasa. Mirando awor aki ku tin un formashon den den bista, ke men ku ta kedando kla na Aruba, por ta tin un Arubadag ainda den bulpen e aña aki. Ke men nos ta bes ta wak, no ta sigur. Pero kisas nan ke pusha algo pasobra ya otro aña nos ta celebrando 35 aña di Status Aparte. Anto e ora ei nos tin un bon mes. No, bisa bera, nos tin hendenan ku nos haya message di dje i nos ora ku bo kumpra ticket nos por wak ongeveer tambe di unda ta. Nos a wak manera nos tin hendenan ku a kumpra ticket di Leeuwarden. Nos tin 12 ticket, saludo pa e hendenan aki ku a kumpra ticket, 12 ticket ku a bin fi België. Ke men nan ta nan ta bini di basta leu. I ya, Amsterdam, Zuid-Holland ta un gran parti. Ke men Den Haag, Leiden, Rijswijk, Rotterdam, ta un gran parti. Dus si, bo nan ta biniendo masal di basta kaminda en ta Rotterdam so. Awor, apart di e line-up ku ta hopi bon, m'a komprondé ku ta bai tin un di dos área tambe. Konta nos kiko ta bai tin einan. Korektamente, si. Den e di dos área nos ta bai tin e food court. Nos tin tres kushina. Nos tin bo pastechi, nos tin e krokètnan, nos tin e lumpia, e deditosnan. Un otro tent tin su pan manera style di trucky pan cu platters. Bo tin un guy tambe ta bendiendo su johnny cake nan. Dus y un señor cu ta bende bola tambe sorry. Y bo tin un photo booth. Nos ta bay tin hendenan tambe personanan di Casa y Cultura cu ta recordando fondo zeg maar pa derecho Casa y Cultura. Dus e ta un e ta un area unda eigenlijk ban bisa bo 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 ke relax e pia un rato, bo ke dal algo di cas, bo ke bo ke sinti bo na cas, bo ta bay dal bo monches, ora bo ta sinti bo bon bo ta drenta e zaal bek y sigui sigui gosa. Bo a komprondé ku no tin hopi ticket a resta. Esnan ku ainda ke ticket, kon nan por haña nan ticket? Sí, no, asina mes, e ticketnan ta ègt bayendo lihé. Nos no tin hopi ticket mas. Bo por bai via Paranda Rubiano su Instagram òf via www.parandarubiano.com. E riba nan bo ta haya ticket link, bo por cumpra. Y nos ta bezig ta wak cu mas silo si nos por haya speling pa tin shin tickets mas na porta. Pero nos no por garantisa esey. Bon invitacion pa tur hende akinan na Hulanda, esunnan cu ainda no a make up nan mind pa nan tey djabièrnè anochi. Sa, no, ya, manera bo wak, e weer mi a reacciona riba nos, tin solo, ke men sinti bo mas na cas. For di e team di Paranda Rubiano cu tur e sponsornan di Paranda Rubiano 2025, nos ke invita bo. Bin gosa, bin ku bo hendenan, bin pasa un rato ameno. Nos tin kuminda, nos tin muzik. Ke men, ya, loke bo kier nos tin pa bo, ke men yega.